«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Обыски. Тентеүҙәр. Проводятся обыски. Тентеүҙәр үткәрелә. Проводятся обыски. Тентеүҙәр үткәрелә. В домах у активистов штаба Навального в Уфе проводятся обыски. Навальный штабының әүҙем эшмәкәрҙәренең йорттарында тентеүҙәр үткәрелә. В домах у активистов штаба Навального в Уфе проводятся обыски. Навальный штабының әүҙем эшмәкәрҙәренең йорттарында тентеүҙәр үткәрелә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».